The 31st International University Sports Federation Summer World University Games will open in China's Chengdu on July the 28th. Athletes attending the Games have expressed their confidence in its preparation work and excitement before embarking on their trip to Chengdu. I saw buildings of all sports venues and athletes' village, and I was so impressed how everything is so good prepared. And I believe everything will be on a high level because I used to be in China for some tournaments before, and I remember how huge everything was. So I believe this time also. My goal is to present myself as much as I can. I feel pretty good, to be honest. It's the first time that I will go at the University Games and the first time in Asia, actually. So I'm excited. Bu benim için çok güzel bir tecrübe olacak. Zaten gitmek çok istiyordum. Okulum bitmeden önce gitmek çok istiyordum. Yani hem kendi ülkeme hem de kendi okuluma temsil etmek benim için gurur verici bir şey. Çok güzel bir yarışma olacağına eminim. Zaten Çin organizasyon açısından çok iyiler. Bu konudan çok eminim. O yüzden biliyorum çok keyifli ve çok güzel bir yarışma olacak hepimiz için.